Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tui feke nong bage hanya hai tasha katal video. Nong joto no look hana Facebook hindi, tai YouTube hindi. Bobo grani mang putula snamai la thirinai chimulang tabu lukurungi thani mapsanka. Hadikai salanai monti kisakok nai tongdi ani channel no narok payasak. Norok agi rogo lukana jefuru chimulang bobograni mangkaya putula no lathiru apuro bobograno hamjano borok rok belai kha khama kha thima nukjakha tai joli jangma bobong thani nukjakha bahai ke bobograno lathiri man hinui a jorao bobograno lathiri manka hinui chimulang no khumala kanui jugaloi borom khlaima bo nukha hingke tabuk hingke khanamani chimulang buibai bujagai kirisoro khlaijagai lukurok ni thani mapsanka hinui hingke kok hingke hachi jefuru chimulang bobograno lathiru afuru kai bono baksa borok rok chajagai loke tuikha hingke tabuk hingke a borok rok biyang tei ani ukulugo ani logi song tongo hinui kha kotor wngmani kaham kokda sala o video nugui chini kaisa kok swrungtai mo wngkha chung buni khu kwtui kwtui phaiui buni uskani kogo phaiui wansukya babyaui kunu samung khainani kokya jefuru o samung derai thango a jora hingkai kebo logi rinai tongolak je wansukya babya karui samung khlaimani a bipot ni bojabo niji ni bokhorok wngklanai ang amsuk simi no sana chungo je bibinno jagao bibinno thaio amte hai borok bai bo chongmalanai je borok rok sudu nijini faidani bagui simi no logi tunai a jora borok bini samung tangrwna bagui hingkai khu kwtui kwtui saui uskani rwui nono samung tangrwnai jefuru samung tangui paya afuru khe borok no dorga bo rwglak logi bo tuigalak amte hai borok rok no norok sini di tai mote hai borok rok bai chali bo tongdi borok bai use bo tak khaijak di niji no bo use khainani ta rwdi o kok kwchar mung rwui no ang ani video mo ma pari swnai tai ani video no norok chajak khe like subscribe share khainani tapokdui teibo kwtal kwtal video rok nainani bagui.